menerusi surah An-Nazi'at. Surah An-Nazi'at ialah surah Makkiyah. Di dalam tafsir mengatakan bahawa surah ini ialah surah Makkiyah, yang diturunkan di Mekah. Nazalat ala Nabi Rahmat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi Makkah Mukarramah. Waqad nazalat pada surah An-Naba. Surah ini turun selepas surah An-Naba, dan dia adalah surah yang dimulakan dengan sumpah. Dalam ayat ini, dalam surah ini Allah bersumpah dengan 5 sumpah. Apabila Allah bersumpah dengan 5 sumpah, menunjukkan perkara yang akan datang sangat-sangat penting. Kita lihat ayat ini, surah ini. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa, wan nasyitati nashta, was sabihati sabha, was sabiqati sabqa, qad umirat amra. Itu sumpah Allah. Allah sumpah dengan 5 perkara, dan mengikut ahli tafsir sebab nuzul ialah sebab orang Quraisy selalu jumpa Rasulullah dan bertanya bilakah hari kiamat. Rasulullah menjanjikan hari kiamat, dan mereka perli Rasulullah bilakah kalau benar hari kiamat tersebut. Maka surah ini turun, yang menggambarkan surah ini surah yang sangat menakutkan, surah yang sangat ditakuti, yang menakutkan. Dan surah ini menggambarkan suasana kemuncak hari kiamat, bagaimanakah alam semesta bergegar, dan menggambarkan sesuatu yang sangat menakutkan. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Ayat yang terbaca tadi, wan nazi'ati gharqa. Dan ahli tafsir mengatakan masuk wan nazi'ati gharqa ini adalah di antara ayat-ayat perkataan yang suka dalam Quran. Dan di sini antaranya nazi'at, perkara yang sangat sukar untuk diterjemahkan. An-nasyitat, as-sabihat, as-sabiqat, dan al-mudabbirat. Pada tafsir mengatakan dia merujuk pada malaikat. Allah bersumpah dengan 5 perkara yang dikaitkan dengan malaikat. Ahli tafsir mengatakan Allah bersumpah bil malaikah allati tanzu arwah al-kufar naz'an syadidan. Maksud an-nazi'at gharqa ini demi malaikat yang mencabut nyawa dengan kuat, dengan menakutkan, dengan rentapan yang sangat menakutkan. Wan nazi'ati gharqa, demi malaikat yang mencabut nyawa dengan nyawa yang kasar, dan gandengnya. Wan nasyitati nashta, demi malaikat yang mencabut nyawa dengan lemah lembut. Yang pertama, kata tafsir, ditujukan kepada orang kafir. Yang kedua, kepada orang mukmin. Malaikat yang mencabut nyawa dengan lemah lembut. Wasabihati sabha, kata ahli tafsir, wal malakati allati tasbahu bi nuzulha min as-sama' wa sadaliha, demi malaikat yang turun naik langit ke bawah membawa urusan Tuhannya. Wasfasabiqati sabqa, maka demi malaikat yang menyahut urusan Allah dengan segera, yaitu malaikat yang melaksanakan hukum Allah dengan segera apabila ditugaskan demikian. Fal mudabbirat amra, dan demi malaikat yang menyempurnakan urusan Allah apabila ditetapkan demikian. Itulah sumpah Allah. 5 sumpah ini ada perkara yang sangat besar untuk disebut kemudiannya. Apakah yang Allah sebut sepasnya? Yaitu yauma turjubul rajifah, yauma turjubul rajifah tadmar radifah, qulubun ya'mazu wajifah, absaruha khashi'ah, yaquluna inna marduduna fi hafirah, idza kunna zaman nakhirah, qalu tilka karatun khasirah. Itulah yang Allah sebutkan, yaitu pada hari Allah goncangkan bumi dengan segoncangnya, Allah menggegarkan bumi dengan segegarnya, pasti berlaku satu masa. Tadmur radifah, kemudian sasakala kedua ditiup dan manusia dihidupkan kembali. Itulah yang disebut dalam tafsir. Tafsir mengatakan bahawa pada hari yang Allah tiup melalui malaikatnya sekali pertama, maka kemusnahan total berlaku, dan tadmur radifah kemudian diikuti dengan tiupan sangkala yang kedua, manusia hidup kembali. Tadwaha an-nafah al-ukhra lil ahya, kemudian semua yang mati hidup kembali yang kedua. Dan apakah yang disebut kemudian? Qulubun yamzamu wajifah, kalbu, jantung
orang ketika hari itu sangat-sangat menakutkan. Absaruha khasyah, mata mereka tunduk rendah dan khusyuk. Yaquluna innal marduna bil akhirah, mereka berkata, apakah kita akan kembali hidup kembali sebagaimana kita hidup dulu? Ini perkataan manusia apabila dibangkitkan. Mereka berkata, apakah kita ini dibangkit kembali dan kita hidup semula sebagaimana kita hidup di atas muka bumi dulu? Aiza kunna izaban nakhrah, selepas kita menjadi tulang yang hancur, apakah Allah hidupkan kita kembali? Qalu tilka idzan karatun khasiyah, kalau demikian benar, kembali kita hidup kembali ini penghidupan yang sangat merugikan, sebab mereka orang yang kafir. Bagi orang kafir, apabila dibangkitkan semula, mereka mengatakan qalu tilka idzan karatun khasirah, inilah hidupan yang rugi, sebab di dunia tidak dilakukan kebaikan yang sepatutnya. Inilah perkara yang besar dalam surah An-Nazi'at, yauma rajifah. Allah menggambarkan dalam Al-Quran tadi, apabila bumi dekar segegarnya. Saintis mengatakan satu masa bumi akan hilang kemusnahan, keseimbangannya. Dia akan terkeluar di landasannya dan dia akan bertembung dengan jirannya. Ketika itu hancur lebur segala yang ada saat muka bumi. Dan itulah yang Allah gambarkan, dan itulah yang saintis sebutkan nasib bumi kita yang terakhir. Yauma rajifah, pada hari gunung digoncang segoncang-goncangnya, menghancurkan seluruh kehidupan, dan kita akan kembali kepada Allah SWT. Dan kehidupan fasa pertama pun berakhir, dan fasa kedua pun bermula. Dan itulah Allah ingatkan dalam surah An-Nazi'at, yauma rajifah tatma'ur radifah, pada hari Allah goncang gunung segoncang-goncangnya, dan kemudian Allah hidupkan kembali dengan kehidupan sekala kemudiannya dengan dilakukan oleh para malaikat. Dan mereka badan yang mengkaji tentang alam semesta, tentang langit, dia menggambarkan bumi langit akan hancur musnah sebagaimana Allah sebut. Matahari kita yang bersinar satu masa akan padam, kata saintis. Allah mengatakan apabila iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Saintis mengatakan matahari sudah hampir padam, dan Allah mengatakan iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Dan inilah hakikat kemusnahan alam semesta, dan adakah kita bersedia untuk menghadapinya? Inilah pandangan saintis permulaan kemusnahan alam semesta. Bumi bergoncang, gunung hancur berkecai, dan kemusnahan total berlaku satu masa nanti. Dan itulah yang digambarkan dalam surah An-Nazi'at, cukup menakutkan. Qulubun yawma'idhin wajifah, hati mereka, perasaan mereka hari itu sangat takut. Absaruha khasyah, dan pemandangan mereka sangat-sangat tunduk, patuh, dan juga khusyuk. Dan itulah suasana hari kiamat. Dan Allah menyebutkan lagi apakah yang disebut pada masa tersebut. Yaquluna inna lamarduduna bil akhirah, aiza kunna azaban akhirah, qalu tilka dan qaratun khasiyah. Dan apakah hadis tafsir mengatakan aiza kunna azaban akhirah, apabila kita tulang-tulang kita hancur, apakah kita dikembalikan semula hidup seperti kita hidup di dunia dulu selepas tulang kita hancur lebur? Dan apakah kita dikembali semula? Ya, kamu akan dikembalikan semula. Kalau demikian, qalu, mereka berkata, tilka idzan qaratun khasrah, inilah perkara yang sangat merugikan. Masa tidak boleh diundur lagi. Masa hanya diberikan peluang sekali saja di dunia, tidak ada masa ulangan. Dan sekiranya itu berlaku, kata mereka yang kafir, tilka idzan qaratun khasrah, itulah. Dan tuan-tuan, Allah juga menyebut wahidah, fa izahum bisahirah, dan ahli tafsir mengatakan apabila tiupan pertama dilakukan, fa izahum ahya'an la wajhi al-ard, dan mereka kembali hidup di atas bumi yang Allah ciptakan ke hari itu. Dan dalam ayat lain Allah menggambarkan kita hidup di atas bumi yang rata, tidak ada bukit, ada gunung yang rata, di situlah kita akan berkumpul.
Di situ kita akan terima keputusan perpesaan. Rupa-rupanya di atas muka bumi ini kita sedang dalam dewan perpesaan. Sekarang kita dalam dewan perpesaan. Setiap yang kita buat akan diberi markah. Menjabil hasad, baru hasil amsalnya. Siapa dia buat kebaikan dapat 10 markah, 10 kebaikan. Wa menjabil sati bila yuzza illa maslaha. Siapa yang buat keburukan tidak dibalas kecuali setimpal dengan perbuatannya, tolak 1 markah. Seluruh yang kita buat dikumpulkan semua markah. Dan hari ini hari keputusan diumumkan oleh Allah yang Maha Esa. Keputusan ini muktamad, tidak ada ulangannya. Dan kata orang kafir, ayna lamardudu nabil khafirah. Dan apakah kita akan dikembalikan semula hidup kembali? Aiza kunna zaman hancur lebu tulang kita. Qalu tilka idzan qaratun khasrah. Kalau gitu kita rugi serugi-ruginya, sebab keputusan perpesaan tidak menyebelahi kita. Keputusan adalah gagal dan neraka lah tempatnya. Keputusan perpesaan di sini tidak ada ulangan, tidak ada lawan kecuali mereka yang Allah berikan rahmat. Dan perpesaan yang sedang kita lakukan ini semuanya akan dikira, dan setiap apa kita buat semua dikira di akhirat nanti. Kecil dan besarnya tidak ada satu pun yang tertinggal. Tuan-tuan semati, Allah juga menceritakan selepas itu kisah Firaun sebagai contoh bagaimanakah mereka degil untuk menerima kebenaran. Fahal ataka hadits Musa, apakah datang kepada kamu kisah Nabi Musa AS? Izna dahu rabbahu bil wadil muqaddas, dan ingatlah ketika Tuhannya menyeru, Tuhannya menyeru Musa di lembah Tua di Sinai. Izhab ila fir'aun tawa, pergilah sampaikan mesej ini kepada Firaun, sebab dialah orang yang melampaui batas. Faqul hal laka idza an tazakka, beritahu kepada Firaun, apakah kamu terus dengan keadaan ini dan tidak ingin membersihkan diri kamu? Wahdaka ila rabbika fatakhsha, dan mencari jalan kepada Tuhanmu dan takutlah kepada Allah. Itu pesan Allah kepada Musa supaya sampai ke mesej ini kepada Firaun. Fa'arahul ayatul kubra, dan Allah perlihatkan kepada Musa tanda-tanda ayat yang besar. Fakadzdzaba wa asa, tetapi mereka mendustakan dan mereka engkar terhadap kebenaran yang dibawa oleh Musa. Summa adbara yas'a, kemudian Firaun berpaling dan melakukan kemungkaran. Fahasyara banada, dan dia memanggil seluruh pepesalnya, lalu dia menyeru, waqala ana rabbukum ala, dan kata Firaun, akulah Tuhanmu yang paling agung. Subhanallah. Fa'azadnakal akhirati wal ula, dan Allah memberikan azab kepada Firaun yang awal, akhirat terula, dan yang akhir dan awal. Inna fi dzalika matalun liman yasha, inilah pengetahuan ibrah bagi mereka yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini untuk kita renungi, untuk kita ibrah, kita refleksi terhadap peristiwa yang bakal berlaku. Ahli tafsir mengatakan bahawa hal ataka hadits Musa, dan apakah wahai Muhammad, apakah kamu tidak tahu bahawa kisah Musa sebelum kamu? Izna ada rabbuhu bil wadil muqaddas, ketika Tuhannya menyuruhnya di lembah Tua. Izhab ila fir'aun tawa, dan pergilah kepada Firaun, sesungguhnya dia melakukan keburukan dan dosa. Hal halaka ila an tazakka, faqala, apakah kamu tidak akan membersihkan diri kamu dan kembali kepada Allah? Wahdiyaka ila rabbika fatasya, dan di ke arah jalan Allah, taat kepada Allah, dan kamu takut akibat daripada perbuatan kamu. Fa'arahul ayatul kubra, dan Allah perlihatkan kepada Nabi Musa untuk diperlihatkan kepada Firaun tanda-tanda mukjizat yang besar, termasuklah tangannya yang keluarkan cahaya dan tongkatnya menjadi ular dan sebagainya. Tetapi sayang, Nabi Musa berdepan dengan Firaun, fakadzdzaba wa asa. Firaun dustakan kebenaran dan melakukan penentangan kepada Nabi Musa AS. Summa adbara, kemudian Firaun berpaling daripada kebenaran dan melakukan konspirasi terhadap Musa. Faqala ana rabbukum ala, dan kata Firaun, akulah Tuhan kamu yang paling agung. Dan wazubillah, maka Allah memberikan
akibat daripada perbuatannya azab dan ditenggelamkan di Laut Merah. Dan itulah peringatan bagi mereka yang ingin mengambil iktibar daripada peristiwa tersebut. Itulah yang disebut dalam rangkaian tadi. Kata Firaun, kata Allah sebut kepada Musa, izhab ila Firaun innahu tagha. Kamu pergi sampaikan mesej kepada Firaun, sebab dia adalah makhluk, dia adalah orang yang sangat melampau batas. Gambar-gambar yang dilukis di piramid tuan-tuan menggambarkan Firaun ini kepala dia lonjong dan dia membunuh Bani Israel. Al-Quran menceritakan dengan detail, dan kita lihat sejarah Mesir juga menunjukkan bahawa Firaun sangat zalim terhadap kaum Bani Israel. Dan faqul hal laka ila an tazakka, beritahu Firaun supaya dia membersihkan diri dan wahdaka ila rabbika fatasya, dan bertakwa kepada Allah, mengikut jalan Allah yang benar, dan takutlah kepada akibat hari kiamat nanti. Dan ini gambar Firaun. Ini gambar yang dilukis di dinding Mesir, dan orang yang tidak besar sangat, hanyalah 5 kaki 7 inci, tetapi angkuh mengaku dirinya Tuhan. Itulah Firaun yang kita harus ambil iktibar. Dan Allah mengatakan Parohul ayat al-kubra, Nabi Musa diberikan mukjizat untuk tunjukkan tongkatnya menjadi bola, dan tetapi mukjizat ini tidak mendapat tempat di hati Firaun dan pembesarnya. Ini ketika Firaun mengejar Nabi Musa. Dilukis di dinding piramid menggambarkan ini kuda spesial untuk Firaun. Dia ada kuda yang sangat pantas berlari. Kuda inilah yang dikatakan dia mengejar Nabi Musa, dan Nabi Musa sampai ke Laut Merah. Dan itulah yang disebutkan mukjizat yang Allah tunjukkan kepada Nabi Musa, laut terbelah. Dan orang pengikut Nabi Musa telah menyeberangi ke Madian dan diikuti oleh Firaun ditenggelamkan. Itulah yang Allah sebut dalam ayat tadi. Hari ini kita mengkaji di manakah para arkeologi cuba mencari jalan yang dilalui oleh Nabi Musa AS, dan di manakah laut tempat ditenggelamkan Firaun. Mereka cuba mencari jalan, dan di antara sejarah dan juga tafsir Al-Quran, mereka mengatakan Firaun mengejar Nabi Musa daripada lembah Nil lagi, dan melalui Semenanjung Sinai. Di situ Semenanjung Sinai, apabila sampai di hujung Semenanjung Sinai, disitulah laut yang dihadapi oleh Nabi Musa AS. Allah minta supaya dipukulkan dengan tongkatnya, dan laut terbelah. Nabi Musa selamat menyeberangi, tetapi Firaun ditenggelamkan. Hari ini, selepas ribuan tahun peristiwa berlaku, ahli arkeologi menyelam dan mencari kesan-kesan di manakah tempat tenggelamnya Firaun. Mereka temui banyak tulang-tulang yang terdapat di bawah laut. Tulang manusia, tulang kuda yang telah menjadi fosil hingga ataupun dibak sarang oleh batu karang. Di dalamnya ada tulang manusia dan tulang kuda yang banyak. Apakah ini yang Allah sebut ma'azallahu nakala akhirul, yaitu Allah memberi azabnya dunia dan akhirat. Al-akhiratul ula itu, akhirat itu di akhirat nanti api neraka, dan al-ula dunia ialah ditenggelamkan dalam laut. Itulah yang disebut dalam ayat tadi, tuan-tuan. Kemudian selepas ribuan tahun ditemui mayat Firaun di dalam sebuah kubur, dan dibawa ke pengetahuan umum. Rupa-rupanya pada mulanya dua beradik orang Mesir. Dia mencari harta karun. Tiba-tiba dia temui satu kubur. Bila dia gali kubur ini, banyak emas, harta yang bagai-bagai. Dia berbisik-bisik dua beradik, kita ambil sikit-sikit. Kalau kita ambil banyak, orang akan sangka kita ambil barang ini daripada kubur dan sebagainya. Mereka berpakat ambil sedikit demi sedikit. Setiap bulan mereka datang ambil dan jual. Dalam masa bertahun, akhirnya si abang datang, si adik tak datang. Berlakulah pertelikahan. Si abang bawa kes ke polis, dan maka pecahlah rahsia mereka. Mendapat harta korun daripada sebuah kubur. Kubur siapa? Tak tahu. Tetapi daripada kubur ini dapati orang ini sangat penting, dan orang ini orang yang sangat berpengaruh, sebab kuburnya dihiaskan emas dan sebagainya.
kemudian dibongkar kubur ini. Hari ini mereka cuba melakukan sesuatu di tempat ini. Mereka mengkaji tempat yang Nabi Musa menyeberang ini, di manakah tempat itu, dan mereka ambil gambar. Inilah tempat yang sekarang ada. Tempat ini dipanggil Madian, tempat Nabi Syuaib. Nabi Musa pernah berada di sini ketika sebelum perkahwinannya, ketika dia lari daripada Firaun kerana tersalah membunuh seorang Kipti. Dia telah lari dari Firaun dan menuju ke Madian. Madian ialah tempat ini. Ini Madian. Madian sekarang ialah kawasan berbatu-batu. Di tepi-tepinya ada padang rumput yang hijau, ada air-air yang mengalir sebahagian kecilnya, mata air, dan di situlah tempat Nabi Musa mendarat. Dan sekarang tempat tersebut bakal dibina sebuah kota besar, iaitu kota Neom. Kerajaan Saudi sekarang akan membina sebuah kota yang besar di dunia, kota terbesar dunia, namanya kota Neom. Neom maknanya New Mustaqbal, iaitu kota baru yang tidak ada tandingnya di bawah manusia. Dan mereka sedang membina sebuah kota terbesar di tempat Nabi Musa mendarat ini. Namanya kota Neom. Di sini ada 3 komponen besar kota Neom ini. Pertamanya Osagon, yang keduanya Regina, dan yang ketiga lah Dalain. Ini ialah perkara ajaib dunia, dan dia menelan belanja berbilion, dan entah akan siap sebagaimana dirancang atau tidak, wallahu alam. Tetapi bandar inilah bandar dibina tempat Nabi Musa menyeberang. Inilah yang mereka sedang bina sekarang, yang mereka sebut sebagai Osagon. Bandar terapung di atas air, dan dia bakal menjadi pelabuhan terbesar dunia. Dan inilah yang dibina di kawasan tersebut. Mereka juga membina kawasan peranginan di kawasan Trojena tersebut, di atas pegunungan di kawasan Tabuk, tempat Rasulullah beberapa Rasul terakhir, kawasan yang sama. Dan di sinilah dilakukan satu pusat peranginan terbesar dunia. Kerajaan Saudi ingin menukar bumi Saudi menjadi bumi pelancongan, dan itulah yang dilakukan mereka. Dan yang paling ganjil ialah sebuah kota dibuat daripada cermin yang memanjang sejauh 750 km. 750 meter daripada Kuala Lumpur sampai Johor Bahru barangkali, atau lebih. Bandar itu dalam cermin, luasnya sempit, dibina daripada tempat Nabi Musa mendarat sampailah ke pergunungan, dan dia dibuat sejauh 170 km dan menggunakan cermin, menggunakan sebuah arkitektur yang sangat-sangat luar biasa. Tingginya 500 meter, setengah kilometer tuan ke atas dengan kaca, dan lebarnya 200 meter sempit. Semua penduduk akan berada dalam ini. Kota ini akan ada segala-galanya. Apa yang ada dalam teknologi dunia hari ini akan ada dalam bandar ini, dan bandar ini akan memuat 15 juta penduduk Saudi akan datang. Itu cita-cita kerajaan sekarang. Dan inilah yang mereka sebut sebagai skyscraper yang dibuat daripada kaca, yang sedang dibuat sekarang. Dan Saudi berbelanja besar untuk menghasilkan kota yang penuh maksiat ini. Di dalam kota ini arak boleh minum secara bebas, dan ulama yang menentang akan ditangkap. Dan yang terakhir, Imam Masjidil Haram ditangkap, dipenjarakan 10 tahun sebab menentang rancangan untuk jadikan Saudi sebagai kota maksiat. Dan sebarang ulama yang menentang perancangan ini, mereka ditangkap. Dan itulah kisah tempat mendaratnya Nabi Musa AS. Kemudian Allah meneruskan hujahnya supaya kita berfikir, auzubillahi antum asyadhalkan am-sama ubanaha. Susah untuk diciptakan? Apakah langit yang lebih susah? Allah kata, kamukah yang susah kami nak ciptakan, atau langit yang besar itu yang kami ciptakan? Untuk menunjukkan Allah berkuasa segala-galanya. Rabbah samkaha pasawaha, dan Allah tinggikan langit dan sempurnakan bina langit. Waqta syalaha waqta lailaha waqta dhahaha, dan malamnya Allah tutupkan dengan gelap, dan Allah keluarkan cahaya waktu dhahaha.
Ini tuan-tuan yang Allah mencabar kita. Orang kafir itu Allah kata langit ini lebih susah, lebih sukar, lebih besar daripada manusia. Itu kami yang ciptakan. Dan manusia sangat rendah. Dan rabbal samkaha pasawaha, dan kami sempurnakan binaan langit. Kami pelengkapkan binaannya, dan kami waqtasyadaha wa qadadaha. Allah akan bagaimana Allah ciptakan bumi ini. Dan kita coba lihat apakah yang saintis sebut tentang bumi ini. Tuan-tuan, inilah tafsir mengatakan yang saya sebutkan tadi, sebahagian dari tafsir yang saya petik daripada tafsir Musayyar ini. Dan Allah mengatakan waqtasyadaha wa qadadaha. Malam Allah gelapkan, tutupkan dengan malam. Siang Allah terbitkan cahaya. Ini permulaan Allah ciptakan bumi ini. Ketika itu manusia belum ada. Manusia belum ada, Adam salam belum diletakkan bumi ini. Dan ketika itu wal arda ba'da dzalika dakhaha. Dan bumi ketika itu awal kejadian ini kami perluaskan bumi ini. Dan tuan-tuan, dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bahaki, Rasulullah bersabda, awalu buqah wudat fil ard mawdu' al-bait. Dan tempat yang mula-mula Allah ciptakan bumi di atas bumi ini, tanah maksudnya. Dalam hadis lain mengatakan seluruh bumi kita dipenuhi oleh laut, ditutupi oleh laut sepenuhnya. Dan Allah keringkan bumi ini dan muncul tanah pertama. Tanah pertama itu ialah tempat Ka'bah sekarang. Dan gunung yang pertama Allah ciptakan ialah Gunung Jabal Abi Qubais di tepi Masjidil Haram. Ini hadis walaupun tidak kuat, tetapi dia sebagai satu batara untuk kita lihat di bumi. Sekarang kita lihat Allah menciptakan hadis lain, bumi kita asalnya dipenuhi oleh air, tidak ada sedikit pun tanah. Di tengah-tengah air, dan tanah ini semakin membesar. Dalam hadis At-Tabrani dan Al-Bahaki mengatakan tempat yang pertama Allah munculkan di tengah laut ini ialah tempat Ka'bah sekarang. Dan ketika itu Baitul Haram itu, tempat Baitul Haram itu, bumi yang pertama muncul tengah laut, indal faqis samar, seperti zabdah. Di bumi tempat Ka'bah ini seperti keju putih, dan dia adalah katlah minat zabat. Dia adalah macam mentega, seperti susu yang kering, yang kejam, kena keju. Dan daripada situlah Allah perluaskan buminya ke kiri kanan untuk menjadi benua, pulau dan sebagainya. Kita lihat ini dari konteks Islam, dari segi saintifik pula. Mereka mengatakan bahawa tempat yang pertama muncul atas muka bumi ini ialah daripada lava, gunung berapi yang sifatnya merah. Bila dia sejuk jadi putih, sebagaimana Rasulullah sebut, seperti zabdah. Dan zabdah ini lembut, dan lava ini lembut ketika dia cair. Dan itulah tempat Mekah yang pertama. Di sinilah kita lihat tanah pertama, inilah yang ratanya, bumi yang mula-mula timbul ini rata. Geluk duduk atas geluk, tetapi tempat yang mula-mula timbul ini ialah rata. Wal arda ba'da dzalika dahaha. Lepas itu kami besarkan, perluaskan bumi yang kecil ini. Ini ialah Mekah asalnya, diperluaskan menjadi pulau, menjadi benua. Wal arda ba'da dzalika dahaha. Tempat muncul inilah tempat Ka'bah sekarang. Tuan-tuan, mula-mula sekali yang muncul tengah laut ialah pulau. Pulau ini ialah Mekah. Maksudnya bumi paling tua ialah Mekah. Dan apa kata oleh saintis? Saintis mengatakan asalnya bumi ini tidak ada tanah, semuanya lautan. Tiba-tiba muncul satu tanah. Tanah ini dipanggil Pangaea. Pangaea dalam bahasa Arab maknanya Omong Koro. Dan Allah sebut Mekah sebagai Omong Koro, sama seperti saintis. Saintis sebut Mekah, bumi yang pertama muncul Pangaea. Pangaea ini dalam bahasa Arab Omong Koro, dan Allah sebut Mekah itu sebagai Omong Koro. Omong Koro maksudnya tanah yang paling awal. Induk bumi yang paling awal ialah Mekah. Dan lepas itu bumi, tanah yang muncul tadi diperluaskan. Inilah tempat Allah ciptakan bumi pertama. Ini Mekah ketika zaman Nabi Ibrahim. Yang kedua-duanya ada bukit di kanan, ada bukit Jabal Qa'iqan, ada Jabal Abu Qubais tadi, bumi yang paling awal Allah ciptakan. Sekarang kerajaan Arab telah runtuhkan Jabal Qubais. Dia buat istana Raja Fahad.
dan Jabal Qaaiqan diruntuhkan sekarang untuk dibuat perluasan Masjidil Haram. Dan mereka telah ratakan di sekitar Masjidil Haram bukit-bukit yang bersejarah. Bukit Qaaiqan ini apabila Rasulullah sampai ke Taif, dilakukan syakasah dalam Taif, Rasulullah kembali ke Mekah sangat sedih. Malaikat datang, "Ya Rasulullah, sekiranya Tuhan hamba ingin kami angkat gunung ini, gunung Qaaiqan ini, dengan gunung satu lagi kami hampak ke atas orang yang degil tadi, apakah Tuhan hamba ingin?" Rasulullah kata, "Mudah-mudahan zuriatnya ia akan bebas." Dan gunung ini sangat bersejarah, diratakan oleh kerajaan sekarang. Tidak ada lagi tanda sejarah yang agung ini. Tuan-tuan, saintis mengatakan asalnya bumi kita ini hanya seketun, yaitu tanah yang duduk di tengah laut. Ya inilah kemudiannya wal arda ba'da dzalika, tanah inilah al-arda sini bukan bumi gelap, tetapi tanah yang muncul di atas laut, diperluaskan menjadi benua, pulau dan sebagainya. Wal arda ba'da dzalika, dan inilah bumi kita sekarang. Dan setiap pulau inilah tanah yang dimasukkan, dialah rata. Dan pulau itu pun rata, macam tika, duduk di atas gelap. Dan itulah yang digambarkan dalam surah tadi, tuan-tuan. Allah mengatakan akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Daripada bumi tadi Allah keluarkan air kembali, dan Allah tumbuhkan tumbuh-tumbuhan, rumput. Dan Allah mengatakan wajibah rasaha, dan bumi ini kami letakkan gunung ganam di atasnya, mata'an lakum wa li'anikum, supaya tumbuh-tumbuhan tadi menjadi makanan kamu dan bahan ternakan kamu. Inilah nikmat Allah yang sangat besar. Kita azan belum? Ya, silakan. Tahu gimana azan? Azan belum? Okey. Cukup luas kalau kita lihat daripada mereka air tadi. Air yang asalnya Allah tepukkan bumi, kemudian Allah keringkan, Allah kumpulkan air dalam perut bumi. Dan air inilah yang keluar menjadi sungai, menjadi perigi kita. Dan Allah mengatakan wanzalna minas samaa'i ma'an biqadarin fa'asna bil ardi inna ala dhahabin laqadirun. Dan lihat ayat Al-Quran, bawah Al-Quran. Tempat lain Allah mengatakan nazalna, tapi ayat ini Allah kata anzalna. Anzalna maksudnya turun sekali. Hujan hari ini nazala. Nazala minas sama, Allah turunkan hujan berkali-kali, kata nazala. Tapi di sini Allah mengatakan anzala, maksudnya sekali turun. Dan ini tuan-tuan kita lihat, bumi kita ini asalnya air Allah turunkan, kemudian Allah kumpulkan di dalam bumi. Allah kata tadi, paskannahu fil ard, kami simpan air dalam bumi. Wa inna ala dhahabihi laqadirun, kalau kami nak keringkan itu kami boleh buat. Dan demi untuk kehidupan atas bumi, Allah kekalkan air dalam bumi dan keluarkan, dan hujan turun. Dan itulah nikmat Allah yang besar. Sekarang kita kaji dari segi saintifik. Saintifik mengatakan bahawa seluruh permukaan bumi ini asalnya laut, sama seperti yang hadis Rasulullah tadi. Dan dari manakah air ini datang? Ayat tadi Allah mengatakan Allah turunkan daripada langit. Ayat tadi wanzalna minas sama, dan orang faham daripada awan, tidak, daripada langit. Air yang benar-benar turun ke bumi ini daripada langit. Buktinya cukup banyak hari ini dikaji oleh manusia. Dan manusia menemui sekarang di bawah bumi kita ini, lapisan yang keempat, ada satu laut yang sangat luas. Laut ini air tawar. Subhanallah. Di bawah laut ada api, di bawah api ada laut, dan lapisan bumi yang keempat ini ada laut yang sangat luas. Dia adalah sumber air tawar yang kita mengalir ke sungai. Kita boleh tanya, dari mana kan sumber sungai? Air mengalir ke sungai sampai ke kuala, dari mana air datang? Kalau hujan tak berhenti, air masih mengalir. Rupa-rupanya datang daripada bumi, daripada perut bumi. Dan itulah Allah jadikan sungai dan tasik di atas bumi. Dalam satu hadis Rasulullah bersabda, "Inna tahbahri fa inna tahtabari nar tahtal bahr tahtan bahran." Mukjizat aku. Di bawah lautan ada api.
Sekarang kita tahu bahwa di bawah bumi ini ada lava gunung berapi. Bila pecah gunung, dia keluar api yang merah. Duduk bawah laut. Wa tahtana bahran, di bawah api itu ada lautan sekarang ditemui. Lautan itu sangat-sangat luas di bawah bumi kita. Air tawar, dan itulah sumber kehidupan kita. Dan tuan-tuan, saintis mengkaji agak saintifik, tuan-tuan, ini kata paham tak apa. Air yang kita minum ini lebih tua daripada bumi kita sendiri. Air yang kita minum ini lebih tua daripada bumi kita sendiri. Subhanallah. Saintis mengkaji air yang kita minum ini lebih tua daripada matahari. Dan saintis tak ada jawab. Maksudnya air ini bukan terjadi di bumi, tetapi di langit. Dan Allah mengatakan air kami turunkan dari langit. Langit sebenarnya bukan awan. Allah turunkan air daripada langit, memang langit. Sebab air lebih tua daripada bumi. Kalau air terjadi di bumi, tak mungkin air lebih tua daripada bumi. Dan tuan-tuan, bagaimanakah saintis mengetahui bahawa air lebih tua daripada bumi? Dalam air ini ada unsur hidrogen oksigen, H2O. Hidrogen ada satu proton, satu elektron. Agak saintifik, tuan-tuan, tak faham tak apa. Tetapi dia ada isotop. Isotop maksudnya dia berubah kepada yang lebih tua. Dia ada H2. H ini ada 2 proton, ada 1 elektron. Maksudnya dia sangat tua. Di bumi ada isotop H3. Maksudnya dia lebih tua daripada langit. Air yang kita minumlah nikmat yang sangat besar. Entah daripada mana Allah turunkan daripada langit, disimpan dalam bumi, dan dia keluarkan wa akhraja minha ma'ha, dikeluarkan dari bumi ini airnya. Dan subhanallah, itulah nikmat akhraja minha ma'ha wa mar'aha, dan kami keluarkan daripada bumi ini air, dan kami tumbuhkan rumput-rumput untuk ternakan kamu. Inilah untuk membuktikan sebab orang Quraisy tidak percaya apabila mati dihidupkan kembali. Allah mengatakan dia ciptakan segala-galanya. Dan dalam konteks ini sungai mengalir. Dari manakah air datang? Ada pengkaji, dia cuba cari di manakah puncak sungai Pergau di Kelantan. Dia pergi, akhir sekali sungai hilang. Dan daripada manakah air menitis ke atas? Dan dia dapati punca sungai sudah berakhir. Air tak pernah kering, dan itulah sungai yang Allah keluarkan air daripada bumi, yang mengalir terus mengalir beribu tahun. Dan itulah sejarah yang cukup nikmat Allah kepada kita. Allah yang mengatakan wal jibal arsaha, cukup indah ayat Quran sana. Wal jibal gunung-gunung arsaha, rasa ini tuan ialah di laut. Di laut kalau kita berlabuh dengan kapal, kita letakkan saur. Saur dalam bahasa Arab dipanggil marsa. Itu sebab Allah katakan bismillahi majriha wa mursaha, dengan nama Allah Nabi Nuh berlayar dan berlabuh dengan saur. Marsa maksudnya besar berlabuh, berlabuh dengan laut, dengan saur. Dan Allah kata bumi itu sebagai saur. Orang Arab tak boleh faham. Wal jibal rasaha, bumi itu sebagai saur. Dan hari ini kita lihat gunung kita, dia tinggi di atas, kaki dia lebih tinggi dari di bawah. Maknanya kaki dia lebih tinggi daripada kepala dia, gunung. Dan dia seperti saur yang memegang bumi ini supaya dia tidak bergoncang. Subhanallah. Dan Allah mengatakan wal jibal rasaha, dan gunung kami pasakkan dia, kami pacakkan bumi di atas muka bumi. Dan subhanallah, hari ini dikaji oleh mereka yang mengkajinya. Dan itulah seperti saur kapal. Kapal tak akan bergoyang lagi bila ada saur. Dan dalam perjalanan juga saur digunakan untuk mematahkan kapal. Dan begitulah bumi kita mantap dengan adanya gunung. Dan tuan-tuan seperti Allah mengatakan wal jibal arsaha, mursa ini adalah saur. Allah menggunakan kata saur untuk gunung. Dan inilah mukjizat agung untuk kita pahami Al-Quran dalam bahasa asal. Kalau kita tak terjemah, hilang maksud yang asal tadi. Dan air tadi Allah mengatakan matalakum wali'anikum, sebagai makanan untuk kamu dan tenaga kamu.
Allah keluarkan padi, gandum, ubi dan sebagainya, tumbuh-tumbuhan, buah-buahan untuk kita dan untuk tenaga kita. Inilah tentuan sebagai ringkasan kepada perbincangan kita tadi. Allah keluarkan buah-buahan dari pohon yang banyak, dan inilah nikmat Allah yang banyak. Tetapi Allah mengatakan, fa iza ja'atit tamatul kubra, bila sampai masa kiamat yang agung, yauma tadul insanu ma sana'a, pada hari itu manusia tahu apa yang dibuat dengan dulu. Wa burdatil jahim liman yara, dan neraka jahanam dibakar, di burdatil jahim liman yara, dan neraka jahanam terbakar bagi mereka yang dapat melihatnya. Fa amma man tawa, siapa yang degil dunia dulu, yang melakukan maksiat, wa azarul hayat dunia, tapi hidup lebih mementingkan dunia daripada akhirat, fa innal jahim mahya mawa, dan tempat tinggal dia di neraka jahim. Wasbillah. Dan siapa yang angkuh, fa amma man tawa, siapa yang angkuh melampaui batas, wa azarul hayat dunia, dan melebihkan dunia ke atas akhirat, fa innal jahim mahya mawa, maka tempat tinggallah di neraka jahim. Wasbillah. Tetapi ada hiburan yang indah. Setiap ancaman ada penyelesaian. Wa man khafa maqam rabbih wa nahan nafsal hawa. Barang siapa yang takut kepada makam Tuhannya dan mencegah dirinya daripada hawa nafsunya, fa innal jannata hiyal ma'wa, dia akan tinggal dalam surga ma'wa. Yang degil ke jahim, yang baik ke ma'wa. Allah sebut kadang-kadang nar jahannam, neraka jahanam, sebut takut nar jahannam. Tetapi bila Allah sebut surga, seperti jannatun na'im, sangat indah perkataannya, jannatun na'im. Tapi bila sebut neraka, nar jahannam, sebut sudah takut. Dan itulah Al-Quran, kalimah-kalimahnya mukjizat. Dan kalau kita baca, memahami daripada ayat yang asal, dia menembusi jiwa kita. Tetapi kalau kita baca dan terjemahan, hanya sebahagian dapat dimasukkan dalam terjemahan tersebut. Dan Allah meneruskan lagi, yas'alunaka as-sa'ata ayyana mursaha, mereka bertanya di kau Muhammad, bila hari kiamat itu? Mereka perli Rasulullah, fima anta min zikraha, kamu tidak, tugas kamu untuk beritahu mereka bila hari kiamat. Ila rabbika muntahaha, dan yang tahu kiamat adalah Allah Subhanahu wa taala, oleh tak tahu. Innama anta munzir man yakhshaha, kamu hanyalah, tugas kamu ya Muhammad ialah sampaikan mesej Allah kepada mereka. Kannahum yawmuna lam yabathu illa syaitan aw duhaha, subhanallah. Dan bila kita di akhirat nanti, kannahum yawmaha lam yabathu illa asyiyatan aw duhaha, di akhirat nanti, berapa lama kamu tinggal dunia? Kami tinggal ialah seperti pagi, satu pagi, atau satu petang, atau satu pagi saja. Kita duduk di akhirat nanti, ingat balik dunia, masa hanyalah satu pagi ya. Umurnya 70 tahun, satu pagi. Umur 1 tahun, satu petang ya. Kannahum yarawnaha lam yasu illa asyiyatan aw duhaha, subhanallah. Menikam hati perasaan kita. Bila kita sampai ke akhirat nanti, kenang kembali dunia, berapa lamakah kamu tinggal dunia dulu? Satu pagi. Walaupun sudah 70 tahun, 80 tahun, hanya rasalah satu pagi. Inilah tafsiran, saya tak sempat untuk baca tafsirnya satu-satu. Ini seperti daripada tafsir Musayyar, tetap dirujuk pada tafsir Musayyar. Dan inilah rekasan daripada surah An-Nazi'at, surah yang menakutkan. Orang Arab mengakui surah ini menakutkan bila baca. Kita baca tak ada apa-apa sebab kita tak faham maksudnya. Terjemah pun tidak sampai sepenuhnya. Di sini ialah ringkasannya lah. Ayat diturunkan kepada orang kafir, akibat mereka mendustakan, dan contoh ialah Firaun. Bagi mereka yang beriman dan bertakwa, tempatnya sangat indah. Allah bersumpah dengan mereka pada ayat pada awal, dan akibat yang baik adalah baik, akibat mereka yang jahat adalah buruk. Dan itulah barangkali sebagai kesimpulan, saya tidak sempat untuk membaca setiap tafsiran ini, dan tentu boleh rujuk kembali pada tafsir yang besar. Dan marilah kita sama-sama ambil iktibar tentang surah yang cukup indah ini. Dia diturunkan selepas surah An-Naba. An-Naba juga bukan tuan-tuan. Surah An-Naba ialah surah yang menceritakan tentang hari kiamat.
bagaimanakah pentingnya hari kiamat, dan disambung dengan surah An-Nazi'at dan surah-surah Al-Qiyamah juga menggetarkan jiwa kita. Surah Al-Qiyamah juga menggetarkan jiwa kita kalau kita baca dengan penuh maksud yang dikehendaki oleh Allah Taala. Tapi kalau kita baca hanyalah sekadar untuk hiburan, maka dia tidak sampai pada apa yang kita maksudkan. Dan saya minta maaf kalau tersalah dalam kata-kata saya. Saya sudah dengan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih sallallahu alaihi wasallam.